Ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka tale ragone, o ni sema tu mai na yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka ni Punjas, celebrating 90 years. E au tale Mika Qalobula. E turaga tani qo. E qo Demesi Kakaya. Vinaka vei rau na rua ni rau mai veitokani tale ena yakavi vinaka nikua. Io. Marautaki tu na icegu ni bula soli tu vei keda ena yakavi vinaka edai. Da mai veisotari tu, da veidredrevaki, da veitalanoa tu ena aua ni Dredre Ga Mo Cegu. Suka na cakacaka, loma ni lori, taxi, minibus, basi, motoka vakaitaukei, se vanua cava ga o ni dau vata voli mai kina, keitou sa vakabula tu yani vei kemuni. Ni bula vinaka na noda ni veitokani voli mai vanua tani, na noda vanua loma ni qo Viti, sa na 14, right, yanuyanu ni noda vanua. Donu vinaka. A bata le kina na colo ni noda Viti, kei na veikoro vakaviti, koro ni cakacaka. Right. Mo ni vinaka na uni veiqaravi, vakabauta ni levu na gauna qo na veitalanoataka tu na veika eso e dalaga curuma voli. Dina sara. Na waigaga ni veivakamatenitaki, nodra qito na luveda na Deans. Qori. Bota le kina nodra gole tale ga mai na luveda na netball. Right. Dina sara. Right. Soqo levu ni koniferedi, vakavakarautaki tu qo kei na kena itavi. Macawa mai qo. Sega tale ga ni guilecavi kina nodra nanamaki tu na gone ena sereki ni vuli. Donu vakavinaka. Ena macawa rua qo. Ia, ratou na matimi e Vaturova Korolau High School. Ratou a qito na 12. Korolau. Io, Korolau High School. Right. Ratou a qito na 12 na sigalevu vinaka nikua. Sa dina. Totoka vata na nodratou qito ena vuku ni veivakatavulici nei Drews. Dua na turaga ni Nadroga a laki tiko voli mai Vaturova. Qo na raka? Na netball. Netball. O, na netball, na netball. O Drews Gavidi, bula vinaka Drews Gavidi, vei kemuni kece sara na dau ni veitokoni. Io. Ena matimi ni Vaturova Korolau High School. Matimi qoka? Right. Matatimi tiko ga qoka mai druka vei Jasper ena yabaki sa oti ena semifinal. Isa dina. Under vica? Under, se under 18. Qo sa under 19. Sa dina, sa dina, sa dina. Sa ratou mai vakatovolea ena siga nikua, ia totoka vakaoti sara tiko na maca ni meke. Io. Ena vuku ni veivakatavulici mai vei Drews. Right. Gavidi. Kena ibalebale. Tagane. O Vaturova. Sa dina. O Vaturova na nona lako tu mai qo sa na mai sasagataka. Sa mai tovolea na yabaki sa oti. Io. Kena ibalebale na mai saga o koya na yabaki qo. Io, baleta ni se bera tu na veitaratara qo. Right. Au se bera ni veitaratara tiko vei ratou se cava na macala ni qito nikua. Oh, right, right, right. O ira ni ra sa biubiu mai ka era sa vakanuinui tu o ira. Io. Ni ra sa lako qo i Suva. Kena ibalebale, o ira kece na gone ni Vaturova era tu qo i Suva. Io. Era na vakataukenitaki ira ni ra yaco mai. O iko dodonu mo sa lesu mai na icili. Io. Na bogi au tu mai na icili. Na bogi nanoa. Keitou lai veisiko tu vei iratou na gone ni vuli. Right. Vakatale ga kina na veimaster. Master Seva. Na vica na kaloko qori? Tekivu na 5 ka na yakavi sa tu mai na icili na bogi. Sa sega ni Dredre Ga Mo Cegu? Oi, o koya li. Sega ni Dredre Ga Mo Cegu nanoa. Sega ni Dredre Ga Mo Cegu. Sega ni Dredre Ga Mo Cegu nanoa. Au tu mai na icili ka, qo i cegu. Yacova na vica? Au qai cegu mai na icili ka sa voleka na 3. 5 tale mataka nikua. Au raica e dua na kemu itaba ni o tereni, vica na kaloko ya? Io, qori na yakavi na gauna ni 6 na kaloko. Io, 5 kina. Sega, 5 na kaloko sa tekivu na nodra sota. Oi, nodra sota. Io. O iko qai yacani na vica? Au qai yacani ke sa via 7 kaloko. Oi. Io. Alright. Au raica tiko na veivakatavulici, sega nomu, tiko na nomu dreu qori. Io. Ni ra sa veitavulici tale toka na turaga ena netball. Io. Sa totoka dina ni au raica tiko na timi ni Bawani Dial. Au raica tiko dua na video, vakabula tiko yani vei Master John. Na ka vinaka nikua, koya veitaritaki tale toka vei rau na Jasmine Siki, e? Sa tu tale ga na vuli vaya, era ni da lako kina, io, me da lai vakaitavi kina. Qori mada ga na vuli. Io. Kemuni sa bukini oti netball oti? Au qito mai koronivuli, ko na se ko na makawa, e? Keitou qito netball tale ga. Primary. Mixed netball ya. Mixed netball, io. Ni tacavu ga mai na under 19 na raka. Io. Under 19 tale tu ga ya. Sa dina. Lade mix vata kei ratou na gone yalewa. Suta kece, suta. O yau GK. Oh. Goalkeeper, goalkeeper. O yau vaka mo dau defender ki GS. Mo GS. GK ke bale gavui. Sega, e. Qori na GV. Gavui karokaro. Ravi tu mai muri, koya mo vaka mo dau defend taki GS. Right. Me kua ni ciqo na ball. Wow! Malemaleka na qito ni na qito vata kei ira na marama. Sega, au raici kemuni, ganiti kemuni mo ni kua ni GK. Mo ni G ga. O G ga na ground. Io. Na tu mo na kena qito, io, na gone yalewa i GS sara tu. Oi. O keda kila ni GS era dau qito ga na Kamalau. Kamalau. Io, io. GS tu. Maleka. Ladi. Ei, sara caka na sotasota netball o dui Viti. Qo vei ira sara timi lelevu. Na veikalavu, e? Right, right. Qai sa tukuni me dua tale ga mai na timi me lomai Viti. Sa ratou qai veipiktaki mai, matou mada me piktaki o Levu, o Volau. Io. Sega, o ira kece ya, e? Io. Qo qai sega. Levu ni kocokoco lomadratou mai ga, o ratou sa deitaki ratou taudua ga mai. Io, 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 ga. Vakarorogo, vakarorogo. Io. Sega, ni o ratou na noqu mataqali mai ga, o ratou ka malamala. Io. O ratou sa vakarorogo, sa tukuni. Ko tale qai biuta yawa na tukutuku. Kena tuku ga dou sa na mataka. Tiko mai Gau. Veikorokoro ga mai Gau. Na Qarani. I Lomati. Lomati. Sega ni mai Lomati. Lomati. Lomati tale qori mai Kadavu. Io. O Vione. Vione. O Vadravadra. Vadravadra. O Levukaiga. Qori, na veikorokoro mai Gau, na Cavanadi. Sa ra trainitaki. Sa wai eke vei ratou Emily. Sa wai eke. Right, right, right. Sa wai eke. Na gauna ya se sega kina Emily. Gauna ya se bera kina Emily. Sa qai tukuni. O na timi qo na gadreva me wini. Kila tiko kevaka e lasu, Emily na surutaki koya. Io, right. Mai, io, sa ratou gole mai Levuka. Qai gole mai Levuka, dua na kena matavuni gole mai Levuka. Mai kerekere ga vei ratou na tabana ni lewe ni lawa ratou tiko e Levuka. Io. O kemudou mo dou gole yani mo dou lai veitarainitaki. Ui. Io, mo dou lai veitarainitaki. Bau cava tu na lako na Rio. Io, vakadua. Na tereni ka ra se dau rawa. Ni sa vinakati tu Lomaiviti, qai matani ga qo me dua na qito me cadra Lomaiviti. E tabu sara ga na vanua. Sa dina. Tabu tavako. Ui. Io. Tabu na yaqona. Tabu na yaqona. Ena kena vakanamata ni sa qai na ulica me dabe. Ira gone lewe. Ira gone lewe qo, era sega tale qai lewe vei ira sa vakawati. O ratou voleka ni ratou taucoko, ratou vakawati. E vakatabui me ratou cakava dua na cakacaka ni yalewa. Ratou vakawati, sa qori ratou sa bi. Io, sega, sa tereni qo. Io. Oi, oi. E tukuni mada ga o tata, kakua ni dua e volekati iratou mai na keba. Kakua ni dua. Awa. E viri sara kena bai qo na lase. Namaka na ikuri ni talanoa qo, na dua na gauna lekaleka mai qo na Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas. Celebrating 90 years. Io, sa qai ni mata ya, na Dredre Ga Mo Cegu, Dredre Ga Mo Cegu, tolu na Punjas, celebrating 90 years. O, na vakasama sa tu ga i Gau. Io. Io. E? Sa qai mata ni karua. Vakasama ke oti mada na lewe ni Gau, e? O, caqera. Qaravi, caqera na gone. O. Sa na qai qaravi tu vakacava ya? Ha? Ra na qai qaravi vakacava? Sega, e, ko leqataka na kena qaravi. Leqataka, na qarava ga ni onion. Ni talanoa mai tiko yani. Sa qai yaco, sa caka na tereni, sa tereni tiko na, tereni tiko na, ni ka qo, e lako vavanua, e lako taucoko na vei, ia, e muria kece na channel. E muria kece na channel na matatimi netball qo. Right, right, right. Sa nui sara tiko ratou na turaga mai Gau ni sa na lai kau mai na qaqa. A tukuna o manidia, keitou muria donu na veigaunisala donu, ena rawati na qaqa. Rawati na qaqa. Mataniqito vata kei Suva. O ratou na timi ni Gau, o ratou na masu tu ga, usu tu ni ka qo na lotu. Io. Io. Mataniqito. Bera mada ga na qito. Keitou mada ga na vatutusa levu. Io. Ni sa qai voro tu ga me lako me lotu te valavala ca mai on. Se tu ro talatala, dou liu dou Jerusalemi, dou liu dou Jerusalemi, dou mai vale, dou mai qito. Io. Savasava kece. Savasava mai vale, sa yaco mai bete ni rara, dou kere vosoti tale. Dou bula vinaka na turaga mataqali mai Gau. Io. Na kere veivosoti. E lailai na kere veivosoti vei ratou na manidia. Io. Lailai na kere veivosoti vei ratou na tia. Lailai na kere veivosoti vei ratou na veitokoni. Io. E levu ga na kere veivosoti e lako tiko vei ratou na turaga. Io. Baleta e levu ira sa ra mai vakairi ratou tiko na keba. Io, mataniqito kei Suva. Sa ratou gole mai Suva, mataniqito sara ga vata kei Suva. Carubi kei Suva. Suva dua. Via Tadre. Tadre vakalailai na qito, mataniqito mama. Io. First quarter, second quarter, third quarter, fourth quarter. Dua vatara tabu. Io, qai fourth quarter ya. Oti na qito, ratou druka. Druka. Druka ratou dress taki sara ga. Vata dua e tara tabu. Sa qai tukuni vei ratou, raica, nomudou chance. Io. Oti tolu na ratou qito, kava na ratou qito, sa qai tukuni vei ratou, nomudou chance. Io. Mo dou na sotava na matatimi ni Cakaudrove. Baleta ratou na gone levu Cakaudrove, io, qori nomudou timi veiwekani. Right. E, na chance nomudou curu cake na quarter final, o Cakaudrove. Ni kena kaukaua, o ratou mai Gau, qai caka na qito. Sa lili tu mai ko na bonbon, kila ka na kani tisa. Io. Io, timi ni Cakaudrove tale ga, tiri vinaka mai. O timi ni Cakaudrove, sega ni kila ratou, e back up taka sa tu ga me vica tale ga na dauqito levu netball ra kilai na yasana vakaturaga o Cakaudrove. Balukan. Kena karua. Balukan na susu koli. A tu mai. Io, sega ni kila ratou na timi ni Cakaudrove. Io. O ratou qalo na wasawasa tale ga. Wili. Ratou tu vasota, vasota tiko. Io, vasota. Qalo, qalo, qalo tale ga. Na leqa wale ga e tiko. Io. O ratou tabana ni liga ni lawa qaravi ratou na tereni. Io, right. O ratou qo mataivalu. O, rau sota sara toka la. Sega, rau sota rau tiko qori. Force. Baleta ni force rau rua. Io. No, kevaka mo level taki rau, o rau tautauvata. Right. O. Tautauvata, okay. Mai, tautauvata. Rau tale ga tukuna mai. Rau tale ga rau duidui kina. Sa rau tukuna o coach. Io. Cakaudrove ga na chance sara ga mo dou lako na quarter. Na duidui ga, baleta na timi ni Cakaudrove, ratou qito mai kina tagane. Tagane, me lesu mai, me caka na rogorogo. Me tini na caka sogo ni vakabogi va. Timi ni Gau sa vinaka ni ratou timi tiko ni gone yalewa. Io. Ni da rai yani mai na timi ni Cakaudrove, kena nomu ni ratou gone yalewa. Io, ratou cauravou. E, matai ni qito caka i Suva qo me boko tu na cina. Sa on. Io. On na qito. Io. On na qito vaqo, dua na ka nodra kaila na kai Gau. Io, era kaila ni ra marau, sa ra qai butuki Suva mai. Vakadua. Vakadua. Io. Ni cava na qito? E druka vakaloloma sara ga o Gau. E sa dina? E druka vaka na cava? E dru na poidi. Dru ka vakaloloma sara ga. Sa bau vinaka cake na noda Suva. Sa bau vinaka cake na noda Vira. Three stakes sara ga. Koya qo, e sega sara ga ni vapoidi. Io. Ka i levu sara. O ratou qai check taki o ratou na gone ni caka. Over age, over age. Sega, qo na timi levu. Oi, o set. Over age. Io, ra na timi levu. Sa qai vaqo tu, sa vaka, sa tekivu vakekeli o ratou na turaga ni Gau. Sega ni vaqo. Na veiqaraqaravi na nodratou valusi tu na ilavo levu na nodratou qaravi tiko. Ni sega wale ni ratou biu na nodratou dui vale. Right. O ratou qaravi tiko na otela. Io. Sa qai cava, sa qai cava na vuna, sa qai check taki o ratou na timi ni caka. Rogoca mada. Sa qai vakekeli o ratou, vakekeli, vakekeli. Sa qai tukuni vei manidia, manidia. Io. Soli ga vei iko e dua ga na siga. Ni o sega ni kauta mai vei keitou i ke na results, na cava na itukutuku me baleta na druka vakaloloma ca tu qo. Io. Vakamau tiko keda. Vaqara nomu ilakolako lesu. Sega tale ni vaqara nomu ilakolako lesu. Cava? O na boko na Vola Kawa Bula. E se jena, mai Gau. A sa qai dua na tukutuku levu. Mai Gau, tukutuku levu. Ni qai vosa tu o ratou qori. O cei via boko? Io. Sa na bolea ga qo me bolea caka drone. 3 kaloko ni mataka gole mai. Me macalataka i ke. 3 kaloko. 3 kaloko ni mataka. O manidia e lesu taka. O ra na vula lailai. O manidia. Io. E feri tale tu ga. Oi. Mai Gau. Right. Sa wawa toka tu na turaga mai Gau na siga tarava. Qai wawa toka o koya sa tadola ni mata na tukituki mata na office. Io, sa tadola mai. Sa tadola mata na tukituki mata na office. Qai tadola ni vaqo sa. Na cava sa tadola? Na tadola katuba. Sa duru toka. Sa vavei. Sa vavei. Sa vavei. Mai noqu tagane. Sa duru ka na sega ni tu na ratu me vakamacalataka vakacava na o manidia. Sa dabe sara ga vamarama. Sa dabe. I Ratu. Wai sulu cava? Ha? Sulu ra. Wai sulu taqa. Wai sulu vatoga. I Ratu. Io. Isa, dua na leqa levu. E cava? E cava, leqa cava? Dou sa raica na kena iwali se cava? Dou sa kidava na cava e leqa? Io. A tu so, i Ratu. O ratou kece na timi. O ratou kece na lewe ni timi. Io. Vata kei ratou kece na kena reserve. Io. Isa Ratu. O ratou sa kunekune taucoko tu. Kila ratou mai Gau. Io. Na timi ni Bukete sa tere. Manidia, dou mai vakatavulici, kemudou na soqosoqo dou veiqaravi, dou sa na bala kece i loma. Rarama bula ena siga levu tutu. E sa vakacava? Io. E sa vakacava? E sa vakacava? Sa vakacava? I Ratu. Io. O koya sa na vamalu, e? I Ratu. Io. O ratou kece na players. Io. Vata kei ratou kece na reserve. Io. O ratou sa kune tu. Sa qai vaqo o koya vosa mai tale itukutuku, manidia. Io. O Feri. Sa qai vo tu ga o yau. Io, sa qai tukuna mai o Ratu. O Samu. Vinaka vakalevu sara Punjas. Celebrating 90 years. Ia, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years. Ena yakavi. Donu vinaka, donu vinaka. Ni bula vinaka na wekai keitou. Io. Ni dau vata voli mai ena yadra vakaturaga o Gau. O ratou ko sa bukete keitou. Isa. Ia na veivakabuketaki a cava, mai vale se mai vale gona ni club game. Sega, na gauna qai caka tu kina na bose, sa tukuni me sa na dua na timi ni yanuyanu. Alright, alright. Sa tukuni sara mai o Turani. Io. O mataniti kina. Sa kerei, ni na caka qo na kerei kina nomuni veitokoni na lewe ni koro. Io. Ka vakabibi, ke cavuta koya na vosa qo, vakabibi. Io, na vei kemuni na turaga tama. Right. Dina sara. Ni ra sa na lako mai me ra mai digitaki o ira na nodatou marama me ra vakaitavi. Io. Era vica na ka qo na caka kina vakatatabu. Right. Dua, na tavako. Right. Tavako. Kena ikarua, yaqona. Na yaqona. Io. Right. Kena ikatolu, o ira na turaga, io, me ra vagalala tani yani, me ra mai veiqaravi ga o ira na marama ena keba. Oh, io, okay, kena ibalebale me kakua ni dua. O ira sa cakacakataki ira, ni cakacakataki kemuni me na dua na macawa qo. Io. Ni qai oti ga na veitalanoa ya, o ratou na turaga sega tale ni qai vakabera, sa kila o ratou. Tu siti ga, tu siti. Sa kila o ratou. Siga ni mataka sa caka na curu na otela. Io, io, io. Na qaravi kina. Io. Mataka. Ni qai caka na lualua. Gunuvi na caka rawa na bogi vinaka nikua. Ni qai yaco tiko na lualua. Io. Sa vaqo o ratou na liga ni veiqaravi e muri. Sa qai o koya na tereni qo. Oi, sa qai o koya na tereni. Kemuni dau tereni vei ratou qo. Sega na lua. Sega vakadua ni dua e lua. Sa qai o koya na ka, raica sa tukuna oti vei au ni ratou veiqaravi tabacakacaka ni ovisa na dua tani na lua. Sega tu ni kilai qo sa lua tu ni kune. Sa lai kau mai. A tukuna vei ira. Io. O, totoka oti na ka qo. Right. Sa lai kau mai na loka. Bote na loka, bilo madra. Kevaka me ra nanumi tu ni sa fiti, e? Na Coca-Cola game. E, tou na vakabula tiko vei iratou na veitamani, duidui na vanua eda veitosoyaki kina. Donu vinaka, donu vinaka, donu vinaka. Vakabibi tiko qo na vuvale na Sela. Ei, dou bula. Na Sela family, dua na dau kakaburaki a rogo ena noda vanua. Ena yabaki 1999, kauta cake mai me yacova na 2000. Sa bula vinaka. Ena sala ni kakaburaki oqo na Viti FM. O Ilaitia Sela. Bula vinaka, bula vinaka. O turaga kai mai Kadavu. Kei na nona vuvale, ratou mai sarasara sara tu, sa mai lewena toka na mataivalu ni Bolatagane. Sa dina. Sa ratou lewe ni vanua tu mai na vanua levu o Bolatagane. Ratou gade mai na noda vanua mai qaravi kina na siga ni sucu yabaki 21. Nei na luvena ulumatua, o Ilaitia Junior Sela. Sa dina, bula vinaka, bula vinaka. Ratou mai qarava i Viti. Ka ratou a veitokani tu mai kina vata kei Mrs. Marama ni Naroi Mola mai na Yatu Lau. O Kelera Sela, ka vata tale kina vei iratou na gone, Ilaitia Junior Sela, Vilikesa Billy Sela. Bula vinaka, bula vinaka. Kesaia Sela. Vata kei Analei Sela. O Billy Sela. Io. Ko na cauravou qo, cauravou ni Viti, e lewena tiko na matatimi ni under 20 ni Igiladi. Io. Sa dina. Ka rau qitora tiko vata kei Junior Sela. Na matatimi ni Bath, qo, qitora tu ga kina o Finn Russell. Io. Na force ni matatimi ni Scotland. Right. Era lewena vata tiko. Io, sa ikabakaba tiko ni nona vakarautaka tu noda dro tini noda vanua kei na matatimi ni Igiladi, kevaka o na qai mani raica e dua na gauna kacivaki kina squad ni Igiladi. Io. Timi levu. Sa na rawa ni rogoca kina na yaca qo, o Ilaitia, o Billy. Se o Billy Sela. Kesa Sela. Right. Da cavuti tu ga mai ka, o Billy Sela. Ena turaga ni Kadavu, ka vasu ki Naroi, mai na Yatu Lau. Ratou sema sara tu mai Lyneham, Swindon, Wiltshire, South West, Igiladi, mai na vanua levu o UK. Sa dina. Ena vakabula tu ga na veimarama kai mai Tasigna, o kila ni sa daumaka sa tiko na gade mai Portugal. Right. Sa mai Portugal. Sa mai lesu tale beka i Switzerland. A vakavinavinaka levu tiko ena yakavi nikua, vaka tale ga kina vuvale nei Meke Rabeta. Io. Mai UK. Dou bula vinaka ena yakavi nikua. Dou bula vinaka tale ga na vuvale kece sara. Right. Vakacakacaka ni gole tu ena vuku ni veiqaravi ni NECA. Io. Ena yakavi vinaka edaidai. Na vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira kece na gonevuli ni Ratu Luke. Dou bula. Ratu Luke Secondary School, mai Wainunu, mai Bua. Mai qaravi nikua na soqo levu ni cadet. Oi. Nodra vuli volei ni na gone. Right, right, right. Ratou na kena liga ni veiqaravi tabacakacaka ni mataivalu. Mataivalu. Ena noda vanua, qaravi sara tu mai na koronivuli mai na Ratu Luke. Qo sa ikavica vata ni yabaki. Io. Ena kena qaravi. Mai vakanuinui lesu iko na nomu gauna ni. Io, dua na gauna talei. Na komanda, komanda. Sega, o CSM. O CSM, CSM, e? Io. Komanda Sergeant. Io, koya, qai votia. CSM ya vaka me tiko mai qo ORS. ORS qori na lesu mai na coka. Io. Vakanuinui vinaka vei iratou kece na gonevuli. Io. Ni Ratu Luke, qo dua na gauna vinaka. Baleta o keitou Ratu Luke. Io. Keitou sega ni lewe levu sara. Keimami lewe vica, dua ga na form 3, dua ga na form 4, dua ga na form 5. Kina na kunekune mai, sa na vakaturaga o Wainunu. Na tikina o Wainunu. Tikina o Wainunu. Baleta ni vakavukutaki tiko. Na qai yaco na gauna na qai moa, moa, moa. E qai. Ni o tikina o Wainunu dau sa levu tu dua na gone. Sega. Era sega wale ni laurai tu, baleta ni levu na gone era qai kalasi walu ga vaya, era sa lesu tale kina. Na gone nomu veiqaravi, o se levu na gone. E levu na new school beka. Io, ia, vakanuinui vinaka ragone, keimami sega sara lelevu, keimami lewe dua na, io, keimami lewe vica tu ga na drau. Dua na kalasi. Dua na kalasi me overdose. Lako kina kena veiqaravi. Overall, overall, e? Io, overall. Oi. Keitou mada na gauna keitou form 7 kina keitou le 11 ga. Sa dina. Keitou le 11. Kena ibalebale ko step class tobo. Io, tobo, me caka na step class. Keitou ni yalo dina na vuli. Kalougata ratou. Keitou caka na ivakarau wasisi. Kalougata ratou. Io. O vuli eso ni sega, top 10 ga. Sa dina. Top 10, io, na veivakavulici tale ga e vinaka. Io. Na veiqasenivuli. Se tale mo se nona qavokavoka. Vakasamataka kevaka mo dou qai biology, me sa lesi tawase na kalasi. Right. Option physics. Line class. Lako ratou na agriculture. Vaya, rau sara ga ni ko le dua sara ga, o lako lai vuli. Sa dina. Drau veivakavulici tale tu ga qasenivuli. Totoka, rawarawa. One to one sara tu ga. One to one sara ga. Science. Science pure. Pure science, pure. Physics. Au agri science. Oi, agri science. Agri biochem. Ia. Oi. Oi, na gone vuku qo. Na gone pastor na form 7. Na gone sa. Ko ni agri biochem. O koya qai lai tarovi. Calculation. Io. Matai, iko na nomu bula. Io. Au rawa ni cakacakataki. Kevaka iko tauvimate tavale. Io. Lako yani. Au rawa ni soli vei iko na wainimate. Ia. E gona na chemistry. Na molecule. Molecule, ia. Ko rawa ni soli vei iko na wainimate tiko mo na curu rawa. Curu rawa. Mo vakacuru, kevaka o vinakata mo curu. Vakacuru. Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas, celebrating 90 years. Tomani tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena iotioti ni wasewase ena yakavi vinaka nikua. Na vakabula tale vei kemuni taucoko sara na sema tu mai na veiyasai vuravura. Vakanuinui vinaka tale ena vuku ni qaravi tavi ena yakavi vinaka nikua. Na vakabula tu i Burotu mai Taveuni. Dou bula. Ena vuvale nei Shukran. Bula vinaka vei Tukana. Io. A Lidia, vata la kina vei ratou kece sara na gone, Kukutomu Junior, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veisemati ena yakavi vinaka nikua. Kei kemuni taucoko sara na sema tu mai na koro. Io. Vei kemuni na marama tina, vakabutari tu na veiyakavi. Dina sara, na vakanuinui vinaka tale ga, vakawalei tiko na matatimi ni under 18 ni Nasinu. Right. Vakabibi vei rau na gone ni Vuya. Vuya mai Bua. Bula re, bula re. Vakabibi tu qo vei Gabriel Saleleawa kei Simon Tagiadrau. Donu vinaka. Under 18 ni Nasinu, dua e huka, kei na dua e prop. Sa dina. Loloma bibi mai Sydney vei Rafa Ramasi. Right. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema voli mai ena yakavi vinaka nikua. Io, na vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na marama tina ena veivalenikuro kece sara yakavi vinaka nikua. Dina sara. Dua na ka marautaki ni sa vakarau vakacavari tiko na vuli na wasewase qoka. Io. Kila e so na marama tina dau vakacegu vinaka. Io. Io, dau levu tale tu ga na icolacola. Da qai dau biuta toka e dua na tata. E? E dua na tata da biuta ira na maca sara me ra relax. Kua ni dau vakaoca, kua ni vakaoca ira na marama. Io. O raica iko tiko dua na dau vakaoca ira na marama o iko. I Mikaele, o yau qai tekivu noqu tubu cake mai. Io. Na ka taucoko e bini mataniqu na. Vaka na cakacaka vamarama ni cakava. Na cakacaka vamarama kece. Ka kece cakava na marama cakava. Na ka taucoko me kau mai ligana, e biu vakamatana. E sega ni o, kevaka me na dua na tu ni suka, na tu ni suka se tu ni masima. E toka ga vaqo, o koya na sega ni, o koya na kerekere me biu vakamatana. Oti ni matau mate, na bula sa matau tu mai, me yacova tu mai qo. Sa vinaka vale, vale. Iko marama tu i liu. Marama tu i liu. Io, tou na vakabula tale tu ga vei iratou na lewe ni vuvale qo vei John, turaga beci karua. Bula vinaka, sema sara tu mai na vanua levu o Lismo mai Australia. Ka sega tale ga ni guilecavi kina vei iratou na lewe ni vuvale. Io. Sema toka mai qo, vakabibi tiko vei Tex Kuda Sirikoso. Bula vinaka Tex. Ta kemuni ni timi ni vei? A cei? Ni gauna cava? Na fainala qo. Sa lusi o Saint Vincent, lusi o Marist, sa timi ni RKS qo. Baleta ni au a vuli kina. Io, dina sara. Na tu ga i Naqudra na vanua au vuli mai kina. Dina. RKS. Io. Da tiko tale ga va na yasayasa vakaNasinu. Io. Da tiko na Dawa, keda na tiko na yasayasa vakaNasinu. Ena qaqa ga na rakavi. Keda me na qaqa ni oti na qito qo. Me na qaqa ga na rakavi. Da kua ni, vei keda na itubutubu, kua ni da lai veivala i rara. Dina sara. Biuti ira na gone me ra qito, na ka me da cakava, da veitokonitaka. Ni na cava na qito ya, me vaka ga tukuna o Obi, ka vosa tiko na siga ya na tabana ni news. Baleta ni Obi ni RKS. Io. Ke dua me qaqa ni cava na semi final, me qaqa duadua ga na rakavi. Na taro mai o ratou mai vale, de, iko timi ni vei na final qo? Au vakaraitaka vei ratou, o yau sa na cheer-taki Nasinu ga na vuku i Valelevu. Dina sara. Shopping center. Right. Vanua ni volivoli sa mai veiqaravi tu na vanua levu Nasinu. Io, vakacava ni sa cheer-taki o RKS na siga? Nepani, rogoca ga qo, rogoca ga na yasayasa. Nepani, o Nadawa, o Nadera, Valelevu, o Kinoya. Kalabu mai ya, i so dogo, e. O Kinoya, o Newtown, Caubati. Tacirua, Caubati. Kecekece era kovuti ena vanua vakaNasinu. Sa da tokona tu na matatimi Nasinu. Vakanuinui vinaka tale tu ga na so tale ga vei ira na noda isema, e tu tale tu ga vei RKS. Vakanuinui vinaka. Me qaqa ga na rakavi, ni da qai raica, me da kelia lesu ena gauna era qo na koronivuli veiwekani era. Dina sara, dina sara. Nasinu, a tekivutaki ena 19 1906. 16. Io. Lade mai, oti a on mai QVS, mai Yanawai, mai Dawara. Right. Lade mai Nanukuloa. Donu ena 1943. Ko tiko na kena sere. Io. Ko lade mai a QVS, Nasinu, Nasinu, Nanukuloa, 1943, 1943, Lodoni, lai caka o RKS, 1949. Qai mai, o ratou tawase tale ka o ratou na cauravou mai Lodoni, RKS, ratou lai tekivutaki matavatu taucoko, na gauna se vuli kina na turaga. Right. Na vuli ni turaga. Donu vinaka sara. Io, na 1952. Kena ibalebale, veiwekani tu na koronivuli qo, ni da rogoca tale tu ga o ratou na dauniveivakatavulici, o na qasenivuli liu. Principal. E, ruarua. Master Naisa Camatoko, qori dua tale ga na OB ni RKS. RKS, io. O na Casaumi, koya tauri toka na cauravou ni Nasinu. Donu vinaka. Lewena tale tu ga o koya na vuli tale ga mai RKS. Right. Kena ibalebale ratou head, o cei qori, o principal ni RKS, toka ya vuli tale ga mai RKS. Kena ibalebale rau sa veiwekani tu na timi e rua. Donu vinaka. Raica tu vamalua na matini qo, qo e vaka me dream team tu, e. Io. Na se bera vakadua ni bau druka na dua na wasewase ni fainala ena Deans. Tekivutaki mai na under 15. Io, na RKS. Na RKS. Right. Under 15, 16, right, 17, lako na 18. Baleta na under 14, o ratou a sega ni vakaitavi kina ni a takoso na COVID-19. Donu vinaka sara ga. Io. O ratou a druka ga vakadua vei QVS ena yabaki qo. Io. Ko na final ni Eastern Zone. Right. Au a tiko mai kina, au raica ni ratou sega sara ga ni ciqoma vakararau. Io, o ratou na yabaki macawa qo, o ratou na sega tale ga ni veidruka. Na sinu tale ga, na sega tale ga ni veidruka. Io. Kena ibalebale, o cei me na qaqa? Me na qaqa ga na rakavi ena macawa. Ni raica, de raica tale ga vakamalua na qito, na vanua sa yacovi kina. Na gauna mai levu, dream, vaka me dream team tu mai qo RKS. Mai druka na dream team ni Marist. Right. Ena 2015 vei RKS. Right. Dua na yabaki ya. E dream team tu mai kina o Marist. Qai mai druka vua na matimi ni RKS. Na timi ya mai druka qo. E ruku sara tu ga na nona veiliutaki mai, taura tu mai na timi qo, na Right. Nathaniel Saumi. Io. Qo rau sa na mai sota vata kei na dream team. Se vaka me dream team tu mai ni matatimi ni RKS. Sa vanuinui vinaka vei kemuni ragone. Right. Tubutubu dau ni veisusu. Ni da qai lako ni qo sa kalavata ga. Lako na Facebook. Na kalavata ga na Kuila. Au rogoca ni dau lesu mai na yaca ga dua na kalavata na mataka nikua. Vakadua. Ka ni Ratu Luke. Sega qito. Oi. E caka tiko na ni sa lako ga Ratu, a lako vata ga i ka na veitalanoa ni Ratu, Ratu Luke, Ratu Kadavulevu. Oi, okay. On ga kina. Vanuinui vinaka tu na. Kena ibalebale na nomu tisani ka na levu qo. Ratu Kadavulevu Luke. Sega, qai kila me ka, dua na siga tu na qai, ena yaco na gauna na dabe Ratu Luke ena building, sega mo kila tiko. Na gauna, o ni dau lelele tu. Vakamalua. Toso vakamalua. Ena yaco mai na gauna. O na qai kidacala. Yalataka mada, yalataka mada. Au na sega ni yalataka. Io. Au kerei iko ga mo bula tiko ga mo kau ni se bula. Ei, ni bera ni tou na cava na kabina nikua. Mai, mai, tubu. Tou na vakabula mada vua na flanker. Qo na flanker ena 1988, loma timi ni RKS na sota kei na Nasinu. O cei? Naba 7. O cei o koya? Paula Nasuku. Sergeant. Paula Nasuku, dua noqu brother, se bera tiko mai qo mai Raunivatu, mai Vaturova. Qo na koro ni Maciu Sarauca, mai Sevaci. Io. Tiko kina na turaga qo. Oi, isa. Sa yabaki 52 beka tiko qo, se 53 o koya. Io. E a flanker sara tu ga o koya na 1988 na sota vei Nasinu. Sergeant. Naba 7 o koya. Flanker ni RKS. Au tiko 37 na yabaki. Au tiko 37 na yabaki. Isa. Biubiu mai o koya na vuli tu e Bucalevu, biubiu mai. Na biubiu mai RKS ya, matai sara ga ni me on na Deans. Under 19, e? Right. Under 19. Under 19 na gauna. Qito sara ga kina o koya. Bula vinaka turaga tau, vinaka vakalevu sara, levu tale era vakarorogo tu mai na veiyasai vuravura, era matataka na timi ni RKS, timi ni Nasinu ena gauna ya. Io. Qo ni sa oti e 37 na yabaki, rau qai fainala tale na Deans. Ratu Kadavulevu School kei na timi ni Nasinu Secondary School. O Nasinu, io, ena saga sara ga me na, qo ga nona sasaga o koya, e? Io. Qo na saga sara ga o Nasinu me maroroi. Baleta se bera vakadua ni dua na gauna me bau qaqa kina. Tekivu mai na kena itekivu. Io. Me yacova mai na gauna qo. Se bera vakadua ni bau qaqa na matimi ni Nasinu. Io. Ena Deans. Right. Ia qo sa na saga, io, na iotioti ni gauna qaqa kina o RKS na 2018. Da raica lesu ga mai na wasewase ni under 14. Fainala kina o QVS vata kei Grammar. Grammar. Io. Under 15, MGM vata kei Grammar. Grammar. Under 16, Gospel vata kei Grammar. Grammar. Io. Ena under 17, Lelean vata kei RKS. RKS. Under 19, rau sota kina o Tailevu North kei Nasinu. Under 18, Nasinu vata kei RKS. E vei ratou tale ga na gone yalewa, Raluve, under 16, rau fainala kina o Sigatoka Methodist. Right. Vata kei na matatimi ni Ratu Letiana Ra. Right. Ena under 18 Raluve, rau fainala kina o Jasper vata kei Natabua. Donu vinaka. Vanuinui vinaka ena vuku ni qito na mataka qo. Io. Mai, a vakaraitaka tu mai qo bai ni Vanukei. Io, o Davo. Io, o Davo na qoria. Io. A tu na boko ya. Qo. Sa na dua tani tale vakalailai. Right. O nomu yaca, a loloma bibi tu mai. O cei? O Mika. Se o cei tale nomu yaca? O, noqu yaca. Qo na noqu yaca. Qo na cetaki ni rua i Canterbury. Io. Io. Au sa pasi mai. Io. Tou sota mai Lade, tukuna o koya. Qo sara kina o nona, tukuna ga vei ka, loloma tu na nomu yaca. Right. Keu a kila, io, ni o nomu yaca ko a talanoataki. Ko sara ga ko a tani nona isulu. Io. Dua na ka na siba, rubilaga toka. Io. Na dani sa vaqo, na. Qo na nodra na sotaki koya tale na macawa qo. Macawa qo. Right. Na, baleta Tailevu North qai tiko mai qori. O koya e vuli Tailevu North. O kemuni tale ga na lai sara qito? O cei? Au na vakatataki vua na roster dou na biuta mai na veiliutaki, kevaka mo na biu mo na lai veiqaravi kina, au na gole kina. But o yau vinakata kina meu kua ni gole. Baleta bad loser? Sega ni bad loser. Na ka kece sa matata tu. E sa toqai tu. Mai vei? Ena ivola. Vola cava? Na ivola vivini ni gauna. Sa oti. Sa na sega tale ni yaga mo na gole. Dou gole, dou lai kauta mai. Dredre Ga Mo Cegu sa na cava nikua. Oi, koya qo, se macala me qai vakaduri e dua na ministry. Ena veitokoni. Na levu ni tamata, na levu ni tamata. Na veivakalawai. Sa tukuna ga vei ratou. Dou gole, dou lai kauta mai. Io. Qori na neitou. Io. Ke dou vinakata, qori na dra. Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas, ke dua na ka me qaqa, qaqa ga na rakavi. Dina. Au Mika Qalobula. Turaga tani. Hamar Demes. Da makiti tale ena siga ni mataka.